Hola, soy Bon y esta es la parte 4 de enseñándoles voces de los animatrónicos, voces mecánicos y umpscars y risas, y bueno, y sin más, comencemos. Aquí terminamos, gente, así que suscríbete y dale like para no perderte más videos, así que nos vemos en otro video. Hasta la próxima.